Suba percaya sang sia. Cang percaya yén cai ngidang ngaé umah, mai nyaké malomba, nyén ngidang ngaé umah lebih cepet, ento menang. Ah, sing nyak, ngujang lawan cai beburon cenik. Béh, takut cai bojog belog. Walik ya. Wih, pada kéto ya walik Sang Siah kéné bojog. Wih, léng ya Sang Siah. Tumbén kéné déwék ada nang walik. Jeg gedeg basang i bojog, jeg jemak ambis nyak. Sebun i Sang Siah, kedeng bejang. Jeg bis-bis nih, nih, nih. Jeg tong ketuang, samrak. Cut, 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 cut. Wih, ditu lantas. Léng. Léng i Sang Siah. Apan ia ngelah sebun makejang, bis bani bojog. Tonganga tiap ia ura. Suba nah, jahi bojog. Ci bani, bani ci bojog nguug umah wakéné. Bani ci nguug sebun wakéné. Sing buungan jani. Cai bojog bakal lapor cang. Wih. Lapor jani bojog ni Sang Siah. Dija ia ngelapor tawang. Ngelapor jani ia kemu lakona. Si Ida Pedanda. Uning alit-alit pedanda. Oh, Ida, Ida Hyang Maha Yakti. Oh, Ida Maha Moni. Wih, kemu baé Sang Siah ia nyut, nyut ia makeber adéng-adéng. Cut, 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 cut. Eh, cai bojog, cai mula jelé. Nah, kalau orang ngajak Ratu Pedanda. Cut, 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 cut. Yéh, murahang, cang tusing takut. Neked ia ditu nangkil di pasraman, majeng ring Ida Pedanda, nangkil ia Ida Sang Siah. Ratu, Ratu Singgih Maha Muni, titiang puniki Ida Sang Siah. Nguningayang ring Ratu, riantukan umah sebun titiang kabesbes antuk ipun i bojog. Sané mangkin lédang Ratu Singgih Pedanda niwakin ibun pidanda artiné gena kéto artiné to. Icénin titiang mangkin kapatutan Ratu Singgih Pedanda. Riantukan tan trima titiang. Solah ipun i bojog jeg sahasa mesbes sebun titiang. Sami jeg kentunga Singgih Pedanda. Ratu Pedanda, umah tiangé uuga tekén bojog, titiang nunas mangda i bojog kasaksiang.